Ces nej hais npe mus tau mas, ib tug pib tom no los. Yog Xuab, yog no, Nyiaj Hawj tus tub. Ho kuv mas kuv yog Xaiv Kawm, kuv yog yawg laus Ntxoov Yim tus tub niam dab laug. Kuv yog uas nim no koj ntxawm Nyiaj Hawj tus txiv hlob na, es kuv yog tus tij ntawm nkawd lub xub ntiag kiag ntag. No kuv ua zam nplooj no. Kuv yog Ntxoov Xyooj Nyiaj Koob Xaiv tus ntxhais. Ntxawm Mej, kuv yog Qab Xeeb tus vauv. Hu cas? Ua yim leej no. Xeem dab tsi? Xeem Vaj. Xeem Vaj, ok. Koj tus vauv hnub ua dab tsi? Ntxhais ne? Ntxhais yog Ntxoov Xyooj tus ntxhais. Kuv yog Paj Xeeb tus vauv. Tsis Paj Xeeb no me, txhob hu tias Paj Xeeb no me. Kuv yog kuv txiv Paj Xeeb tus vauv hlob no. Kuv yog kuv txiv Paj Xeeb tus vauv hlob, kuv lub npe hu ua Txhim Vaj. Li ntawd ntag. Yog kiag, ntxawm Mej no. Txhob quaj, tib sib hlub xwb mas. Koj nim pab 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 los kuv, nim xa khaub ncaws, nim xa qhwv ntsej rau kuv. Kuv yog kiag, kuv tus txiv yog tus no. Txom nyem xwb, video tuaj rau nej saib os. Tus no yog kuv tus nyab ceb os. Yog nyab ceb, yog txiv Paj Xeeb tus nyab, txiv me neb tau xa nyiaj los tas no, es zoo tshoob na, zoo siab es txiv me los txog peb lawm na, es peb thaij video tuaj rau koj saib. Lwm zaus no ces koj ho nrog txiv me los saib peb sawv daws thiab na. Nyob zoo niam hlob, es kuv yog Nkauj Seej os, kuv yog txiv Nyiaj Hawj tus ntxhais os, tus ntxhais nrab os. Tus sab nrad ne, tus sab nrad tshuav tus vauv ne. Ces hais koj npe thiab koj tus vauv npe xwb mas, nws tsis los li. Nyob zoo ntawm me, kuv hu ua Lis no, kuv yog txiv npe ua Sub Pov Yaj no, Yaj xeem Hmoob Yaj. Ces koj tus txiv, koj yog Paj Xeeb nkawd tus ntxhais nrab. Nyob zoo niam hlob, kuv lub npe hu Nkauj Zoo no, kuv yog es Nyiaj Hawj tus ntxhais os. Ntxhais yau los? Tus nrab thiab los? Nyob zoo, ntxawm, kuv yog Paj Xeeb tus tub Yeej mas, es koj xa nyiaj los pab kuv, koj niam ua tsaug ntau na, neb tseem muab nyiaj muab txiaj coj los pab mas kuv cuaj lub yim thiab. Nyob li yog tias muaj ib yam ib yog ces yuav nco neb tus txiaj tus ntsig, yuav nco neb tus, neb ua niam ntxawm txiv ntxawm, neb yog ob tug pab wb los sib tau rau ib lub neej lawm, es yuav nco neb tus txiaj tus ntsig mus kom tag lub tswv wb na. Kuv muaj lus hais no xwb. Nyiaj Hawj tus ntxhais koj ntxawm los? Ok, koj ntxawm ua tsaug na, mam nqa mus rau niam hlob saib na, los yog niam ntxawm saib na. Niam Ntxoov Yim yog niam Ntxoov Yim hlob. Qhov no ces ntxawm Nyiaj Hawj, tus yog nyab Xaiv Kawm na. Koj niam tias koj niam muab qhov no ua dej siab no tab sis